Ke a o dumedisa Mmuhi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke o dumedisa ka lebitso le leholo la mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Ya o dumedisang letsatsing la kajeno ke Rakgadi Mamojela Selebalo, ke rakgadi wa bana. Letsatsing la kajeno hape Mmuhi e motle ha ke tsamaye ke le mo, ke tsamaya le moholo wa ka Ntate Thapelo Letiti. Ke yena ya tla re fa bohobe ba letsatsi la kajeno. Mme he Mmuhi e motle, pele a re dumedisa ke kopa o tle o hopole hle hore ditaba tsena tsa rona tse monate tse molemo tse re fang lesedi re tla di fumana kanaleng ya YouTube, re boele re di fumane hape letlapeng la Facebook. Mme he Mmuhi e motle o hopole ho ingodisa mo kanaleng ya YouTube, ho subscribe, o hopole hape mona letlapeng la rona la Facebook ha o na le dipotso o batla le ho rapediswa jwalo o siya molaetsa ebe o tla fumana karabo ha morao. Mme he Mmuhi e motle ke kopa hore ke tle ke fetisetse ditaba tsena ho Ntate Thapelo a tle a le dumedise. Moholo wa ka. Ke a leboha rakgadi wa rona, ke a leboha rakgadi wa bana. Mmuhi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, re boetse re o amohela hape tsatsing lena ke re madume o dutse sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Morena Modimo e se e ka a ka itlotlisa ka rona ha re ithuta hoseng hona. Amen. Amen ntate. Ke a leboha, mme ha jwale ke tlilo rapela hore ditaba tsa rona di tle di tswele pele. Re tlilo inamisa dihlooho thapelong Mmuhi e motle, mme jwale re a rapela. Ntate Modimo re a leboha mmoloki wa rona, wena ya re bolokileng bosiu bohle, wena ya re bolokileng ho tloha matsatsing a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Modimo wa rona re a leboha hobane o re bontshitse ho tjhaba fa letsatsi le leng hape. Mme Jehova re a o mema hore o nke taolo mosebetsing o tlo qalwa hona jwale. Ntate Modimo ya nang le matla ohle, o tle o dule molomong wa mohlanka wa hao, e tle be wena Jehova ya nang le matla ohle ya tlang ho bua ka yena. Mme Jehova tsohle di tle di tsamaye hantle, moya o halallang o tle o be teng Jehova ho nka taolo, o jele phate Jehova sebakeng sa ho sitisa e mobe. Mme Jehova bohle ba tlang ho mamela thuto ya letsatsi la kajeno ba tle ba natefelwe ke yona. Jehova re tlohela tsohle taolong ya hao ho fihlella nako e tlang. Jehova o ntse o re etelletse pele ka Kreste Morena, ha ho be jwalo. Amen. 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 Ha leboha rakgadi. Ka nnete e se ka Morena Modimo a ka ba le wena. Ke a leboha ntate, ke a leboha moholo wa ka. Mmuhi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, ke nna ena hape he ke tla ka pele ho wena sabateng se seng hape se molemo. Ke o leboha ka nako ena e phileng yona hore o tlo ba le rona thutong e kgutshwanyane. Ke tshepa hore thuto ena e tla ba e kgutshwanyane ya sabata sena, mme e tlang ka dithutong tse fetileng tseo re kilang ra ithuta ka tsona nna le wena Mmuhi e motle. Sehloho seo ke ntseng ke tsamaya ka sona kapa seo Morena Modimo a nyenyeditseng sona hoseng hona hwa sabata ke se reng fela tsela ya hae Morena Modimo ha se tsela ya hao, wena o le motho o le thapelo. Nako ya hae Morena Modimo ha se nako ya hao, wena o le motho o le thapelo. Mme e tsamaya e ipapisitse le thuto e rileng ra etsa nako e fetileng. Mme ke batla ke tle se ke qala hona teng hoba thuto e kilang ka etsa nako e fetileng e ne e re na o nakong jwang fela o fihle ka mora matsatsi a mane. Re ntse re thatiselletsa hona mono hoba o tla hopola hore ditaba tseno tse neng re di bua ka tsona letsatsing leno re ne re le bukeng ya Johane kgaolo ya 11.
mo re neng re shebile lelapa lena la bo Lasaro, re shebile ditaba tsa Lasaro a tsamaya le kgaitsedi tsa hae Martha le Maria, mme re a tseba hore ha ke otla fela ka hodimo hore Jesu Kriste o ne a le haufinyane le sebaka seo ba leng ho sona, ya ba o fumana molaetsa wa hore eo o mo ratang Lasaro o a kula. Ho thwe ya ba Morena Jesu o re ho bona bao ba ronngweng, se ke wa tshwenyang hobane bokulo bona ha se bo isang kae, bo isang lefung. Ke ba hore fela Modimo a itlotise ka bona. Ho thwe ya ba ka mora matsatsi a mabedi ke moo wa itsamaelang a ikela sebakeng se seng se sele hona le wa bona motswalle wa hae Lasaro, ho fihlela motswalle wa hae Lasaro a phomola ebile a qetella a fumana molaetsa ho thwe motswalle wa hao Lasaro o hlokahetse, ebe o re our friend Lazarus sleeps. Ya bana ba o kgalehile, ha hona le bothata bona hore ba tlile ba tsietsane, a re motswalle wa rona Lasaro o hlokahetse, he's dead. Fela o hopole yena a few days before yena Morena Jesu na itseng ha se tsela, ha se yena bona bokudi ba Lasaro ha se bo isang lefung. Mme ke mona moo ka mora matsatsi a mane a se a patuwe Lasaro, Morena Jesu a tsamayang a yang ho bona Martha le Maria ba lla, ba fihla ba hoja Morena o ne o le teng, ngwana bona a ka ba sa shwa, ebe Jesu hore ke ona le tlo ntseba hantle, le hona jwale tjena o ntsa tlo tsoha. Mme ka mora matsatsi a mane o ile a tsoha. Mme ditaba tseno re la ra ithuta haholo ka tsona hore tsa qala ho bolella hore nako ya Morena Modimo eo rona re nahanang hore o lata ka yona, o fihlile late. Re bona hore o fihlile 4 days late, moo e mong wa dikgaitsedi tsa yena Lazaro a bileng a re hebe buda Morena hore re bule lebitla le se le motho le mo a na le matsatsi a mane le ka moo a re bona o bile wa nkga butle. Bana Yesu a re ema hanyane, you stress too much, don't stress. Eno a motswalle wa rona Lasaro o tla phela, mme fela a phela. Re shebile haholo taba ya nako mono, empa ke batla re ke re tshwara hona mono, re ke re nke taba ena ya mokgwa, ya tsela ya Modimo ha se tsela ya rona batho. Hobane jwalo ka ha re hlalositse hore rona ha ele ba ke rona re ne re tla batla hore re jwalo ka ha Maria le Martha ba tjho, hohle Morena Jesu a hle a mathe a potlake nako e motho ena santsane a kula, hobane jwale lefu ha le ka fihla le ka re etsetsa stress se makatsanang. Empa Morena Jesu yena ya ba hana nako ya ditaba tseno, o itjwella pele ka ho hasa molaetsa, ha shebe eno. Empa ntho e ke ne ke batla re shebe haholo ke mona moo re ke re ho yona mmohi e motle hanyane fela. Ha re ye temaneng ya bone, kgaolo ntse le 11 Johanne temana ke ya bone hore ya re ha Jesu a utlwa ditaba tsena ya hore yena eo mo ratang wa kula, Jesu a re ho yena, ho kula hoo ha se ho isang ho shweng, empa ho isa tlotlisong ya Modimo, hore morao wa Modimo a tlotiswe ka hona. Eba go Jesu mo hore ho etsa jwang, Jesu hore bokulo bona ha se bo isang lefung, ha se bo isang ho shweng. Ha re bale verse 12 ho tloha barutwa ba hae ba re yena Morena ha o robetse o tla fola, athe Jesu o ne a bolela ho shwa ha hae. Jwale Jesu verse 14, Jesu a ba bolella phatlalatsa hore Lazaro o shwele. Jwale re tlameha re kopanye ditaba tse pedi tsena, temane ya 14 le temana yeno ya bone. Temaneng ya bone Jesu bokulo ba Lazaro ha se bo isang ho kae, ho shweng. Temane ya 14 yena Morena Jesu ka molemo wa hae hore Jesu o shwele. Yena taba ha o le motho e mong o sheba ka tsela e re utlwisisang ka teng, o ka mona Morena Jesu kapo o fositse dipokotho kapo o entse jwang, hobane o itse bokulo bona ha se bo isang ho shweng, empa motho ena ke ena o shwele. Empa o tla hlokomela he mona mmohi moo ke reng tsela eo Morena Modimo a shebang dintho, a etsang dintho ka yona e fapane le ya rona.
Yena e se re ruta hore nako eno eo Lazaro a neng a shwele ka yona ka tsela eo rona re e bitsang ho shwa matsatsi ano a mane. Morena Jesu ha e nke e le ho shwa, hobane e le temane ena ya 13 ya ho etsa ena Jesu o nka fela e le ho robala, hobane o bile o tlo mo tsosa hanghang. So ha nke lefu le ka re le hlotse even in the short term, hobane Jesu ke eno, hobane yena ke eno mo tsositse ka mora matsatsi a mana. Hoba rona ne re tla, empa Jesu o itse ha no shwa, jwale ke ena o shwele, empa wa bona hore morena Jesu ha nke ho hang hona e le ho shwa, hobane tsela ya hae e fapane le tsela ya rona le nako ya teng. Taba tsena ha se moo mokota wa rona o leng teng, taba tsa rona di tla ba ho Daniel mane, mme le tsona re tla di otla ka hodimo. Empa ke batla re hopole hape sena se nhopotsa monna hape ya bitswang Abraham. Yao Abrahama Modimo a neng a mo tshepisi a le dilemo di about 70 there about, mono a mo bolella hore o tla ba le mora. Ho thwe yaba ho feta lemo se le seng, yaba ha be le ngwana. Sa bobedi, sa bone, sa bohlano, 20 years ho fihlela yena Abraham a tjwa he ekare ke se ke tsofetse. Agatjhe, ke a kgola mona Modimo o batla mohlomong re ke re mo thuse, re mo etsetse ka tsela e nngwe. Ke mona moo mosadi wa hae a ile a tla ho yena ka proposition ya hore jeseng o ko kene ho e mong wa di-handmaid tse tsa ka moo, o etse mora mohlomong morena Modimo le teng o batla hore o mo thuse ho etsa dintho tsena. Ho thwe a etsa, ke mona moo ile a hlaha ngwana a ne bitswang Ishmael. Eo ile a qeta ho hlaha Abraham a ra jwale ke nana mojalefa ho etsahala ba Modimo a re butle hanyane, ema hanyane, a re wa hao eo leng wa hao wa mosadi wa hao o ntsa a tla, wa hao o ntse a tla. Mme lona le wa tseba hore ke nnete ngwana enwa wa bona ya bitswang Isaka o ile a qetella a le teng, fela ka mora dilemo bonyane tse 30 ho so se ne a dumelang hore ba ka ba le ngwana, e le yena Sara mosadi wa Abrahama kapa e le yena Abrahama ba dumelang hore a ka ba le ngwana. Ke mona mo keleng o tla bona hore ho ya ka rona re le batho re ne re tla dumela hore nako ya Abrahama ya ho ba le ngwana le Sara khona e se e tjhaile, e fetile. Athe nako ya morena Modimo wa rona wa Israele yona ha e so tjhae, e ntse e tla ntse le nako. Le ka tsela eo mohlomong bona ba ne ba nahana ka teng ba re therefore ha Modimo a sa nkile nako e telele tjena, hape seeing that nna Sara I am barren, ha ke kgone ho ba le ngwana, ke nyopa, mohlomong mokgwa wa Modimo o wa hore fela ke etse ngwana ka di-handmaid tsena tsa ka kapa bana ba nsebeletsang. Empa morena Modimo yena o na hlile a ntse a itse mokgwa wa ka ke hore o tlo ba le ngwana o e leng wa hao, yena wa hao hantle, ka mosadi wa hao ka nako e nepahetseng. Mohi e motle, ntho tsena ha ke tsebe haeba o utlwa di resonate kapo di tsamaisana le wena le tsebo ya hao le maiphihlelo a hao, hore ka dinako tse ding o bona e ka morena Modimo o lata bona. Ke la ka e bua selemo beke yane ya ho feta ha ke ntse ke bua, o bona hore hele wa tseba ha ba wa kwalwa dikolong, ya ba le di-application ha di sa nkuwa, ha o sa etswang ho hang, ke sena tjhelete khona mona Modimo o ntabotse ka nako. Athe Modimo ntse a le nakong, ha tsamaiswe ke ntho tseno. Empa tsatsing lena ke batla hape hore le mokgwa o morena Modimo a etsang ka ona mosebetsi, a etsang dintho ka ona, ke mokgwa oo o ratwang ke yena. Pele ke etsa pale ya motho e mong mona ya tswang ho bua ka yona bekeng e fetileng, ke batla re ke re kene ditabeng tsa rona, re shebe haholo ditaba tsa banna bana Shadraka, Meshaka le Abednego le monna a bitswang Daniel. Ditaba tsena di fumaneha bukeng ya Daniel jwalo ka ha o tseba, mme re tlo di otla dihloohong fela ha re nke buka eo ya Daniel
kgaolo e re leng ho yona ho Daniel mono re tla fihla ho 6 fela ke batla pele re fihla ho 6 re ke re bue ka kgaolo ya boraro mo Morena Nebukadnezar a ne etse setshwantsho sa gauta ke temana ya pele boemo ba sona e le bo bokalo ya ba Morena Nebukadnezar o romela ho phutha mahosana le marena le babusi baahlodi ba hae le ba laetsweng le baeletsi ba melao le bahlanka bohle ya ha ba phutheile ka mathoko Nebukadnezar a se bohodisa ho ka lentswe le phephalare verse 4 ho tsebiswa lona mona batho le ditjhaba le banna ba dipuo tsohle hore ka nako eo di utlwang modumo wa trompeta le phala le harapa le sambuke le eng le sifonia le diletsa kaofela le kgumame mme le rapele setshwantsho se Nebukadnezar a se entseng se emisitsweng. Ra tseba hore bahlankana bana ba bararo Shadraka, Meshaka le Abednego ha ba ka ba nka motjhini ho hang ditabeng tsena ba ile ba ikgaohanela ka taba ya hore ba rutuwe hore ho rapela ditshwantsho ha se tsamaisanang le thato ya Morena Modimo hobane e meng ya melao ya Morena Modimo ke hore re rapele yena fela re tlohelle ho rapela ditshwantsho. Yaba ha re nke verse 13 ho thwe yaba ka morao go ba hane temana ya 13 yaba Nebukadnezar o ba wa halefa ho tliswa yena Shadraka, Meshaka le Abednego bano banna bao ba tliswa pela Morena Nebukadnezar a bua a re ho bona heba Shadraka, Meshaka, Abednego ba etsahala ha e ka le ntse ka bo mona hore le se sebeletse medimo ya ka le se khumame le setshwantsho sa ka tsa gauta seo ke emisitsweng ke nna na. Jwale he ka nako eo le utlwang modumo wa trompeta le eng ho thwe verse 16 temana ya 16 e re Shadraka, Meshaka le Abednego ba mo arabela ba re Morena we are not able to answer you on this matter. Ha re a tshwanela ho arabela letho tabeng ena. Bona modimo wa rona o re o sebeletsang o na le matla a hore lokolla seboping sa mollo o bohale mme o fela o tla re lokolla letsohong la hao fela le ha sa etse jwalo le o tsebe hobane re ke ra sebetsa medimo ya hao. Ho thwe yaba Nebukadnezar o tlala ke bohale o sebopi sa mollo se beswe ha supa ho feta ka tsela eo se nentse se beswa ka teng ka mehla. Ho thwe yaba 21 le batho bao ho thwe Shadraka, Meshaka le Abednego ba tlangwa dihempe tsa bona le dikuana tsa bona le diaparo tsa bona ba ntoakgela seboping sa mollo. Ho thwe bohale ba sebopi seo ke verse 22 ka hobane taelo ya morena e ne le thata le ka hobane sebopi seo se ne se besitswe ka ho fetisa batho bao ba neng ba akgela Shadraka, Meshaka le Abednego bona ba metswa ke lebatama la mollo ena ha ile banna ba hao Shadraka, Meshaka le Abednego ba wela seboping sa mollo. Ho thwe yaba morena wa tsiele ha tshoha ema a bua ke verse 24 a re baeletsi ba hae ha e ka ha ke akgela batho ba hloka sa ga khetse three ya batho ha e ka ke bona foje ba mo araba re morena ho jwalo a bua re bona ke bona batho ba bane ba tsamaya hara mollo ba lokolohile ha ho bohale tshenyeho ho bona. Ya Nebukadnezar wa tamela pela mollo wa sebopi sa bollo a re Shadraka, Meshaka le Abednego bahlanka ba modimo o hodimo tsohang le tle mona ya ba Shadraka, Meshaka le Abednego ba tswa mollong mono. Jehovah may the good Lord bless the reading of his word now and forevermore. Amen. Mona mohie motle o utlwa ditaba tseo banna bana ba bararo Shadraka, Meshaka le Abednego ba keneng ho tsona ka lebaka la ho latela ditaba tsa Morena Modimo. Modimo o na ile a ba bolella hore ba tsitse fela ho sebeletseng yena e seng ditshwantsho
ya ba Nebukadnezar o a itlhantsha o etsa setshwantsho seo hore se rapelwe hore ba rapele kaofela empa ba bararo bana ba hana ho kgumama e sentse ho ruta hore ba bang ba neng ba tlohile le bona kwana Israel ba bang bona ba ile ba kgumama. Ditaba tsa Daniel ha di bolele fela ho bonahala Daniel o ne a le siyo sebakeng sena ka nako ena hobane ha ho bontshale ka Daniel ena o ile a kgumama empa e bolella hore the rest of the people really le ba neng ba tswa Israel ba ile nna ba tswela pele ba kgumama setshwantshong sena mme therefore ba baleya lefu leno la sebopi sa mollo empa Shadraka, Meshaka le Abednego ba tsitsa ditabeng tsa Modimo. Mme ha o no le motho o no tla dumela hore jwale nako ena o sebopi se ntseng se hawa se ntseng se lokiswa se tjheswa jwale ntse le tlangwa ha o no le motho o no tla tjhe Morena Modimo he that's round about the right time ya hore Morena Modimo a hle a re thuse pele re tsebe hore re se ke be ra tshwarwa le ho tshwarwa re se ke be ra tlangwa le ho tlangwa le diphahlo tsa rona di se ke be tsa faswa ra atamela mollong empa tsela ya Modimo ha e jwalo motho ha o nahana a bona sebopisane banna jwale ntse ke tlangwa Modimo o ntloeletse hona jwale tjena bona ke tlo qetella ke ya mane ba be ba tlang ba be ba ye ka o qetella hore jwale Modimo wele mona o kgawane le nna o ntloeletse empa tsela eo Morena Modimo a etsang ditaba ka yona e fapane le eo kutlwisiso ya rona e leng ka yona. Modimo ena o kgetha hore mathata ao a be teng jwalo ka mane tabeng tsa Lazarus hore mathata a be teng a hle a kule a be a shwa ho bonahala hore hona o na le mathata jwale a solve mathateng a o solve kapa a o thuse hona mathateng ana hangata re batla hore Morena Modimo a re tlose seboping le ho atamela re se ke ra atamela. Hopola ditaba tsa monna Daniel ka mona ka kgaolong ya bo 6 moo le yena ka tsela e tshwanang a ile a nna a rapela hararo ya ba bana ba mo tjheileng ba mo bona ka first round ke o rapela Modimo wa hae hape 3 times ya ba wa nkuwa wa kgela lemeneng la ditau. Ha o le motho le mono no tla nne hore banna ka ba ka qetella ke fasuwe le ke tshwerwe ke fela ke a kgetse lemeneng la ditau. Modimo ha a tlose ditaba Modimo ha kgetha ho se tlose lemena Modimo o kgetha ho se tlose lefu kapo hore motho a kule. Modimo a kgetha ho dipale tsena tse tharo hore a ba thuse hona ka hara lemena leno a thuse Daniel ka hara lona lemena leno la ditau jwale a sebetsane le ditau a di kwale molomo tsela ya Morena Modimo hoba rona ne re tla re ja sa kgetse o bontsha hore Morena Modimo o kgaohane le yena o sa tla mo bona mohla tsoho ya mafu o dumetse hore etsahalang. It would seem that it is too late nako eo sebopi se seng se besitswe ho bana ba Shadraka, Meshaka le Abednego. It would seem e se le too late nako e seng ba tlangwe. It would seem ha se ba kgetse ka mollong it is quite rather late. It is rather late for God to come through at that time. Empa Bibele e re ruta mona hore jwale he ka nako eo wena o dumelang hona jwale ke lata bophelong ba ka mona Morena Modimo o ntloetse taba tsa ka tsa ba tsa hlamphana fela di maphemphe fela tsa repa fela jwale ka ha ke boletse ke re bona hantle hore bophelo ba hao jwale mona ke ntho o mosebetsi o lahletse wa ba hore e le kgale o mo rapela o etsa Modimo ka ditaba tsa hao o bo fela o felle mosebetsi o bo tjhora Modimo o hlotse ho nthusa last month ntse ke mo bolella hore mosebetsi wa ka o tlo fela o hlotse ho nthusa last week ha tseba hore mosebetsi o tlo fela bekeng ena ona tsatsing lena ke ona bekeng ena jwale o a fela kapa ke ona o bile o fedile Morena Modimo ha a so etse letho ke yona jwale nako ya hae le mokgwa wa hae a ratang ditaba ha di etsahala ka teng nako ya hae eo a e kgethetseng hore a tlo o thusa ka yona
ha e tshwane le nako eo wena o no batla o thuse ka yona. Le tsela eo Morena Modimo a o thusang ka yona o fumana hore e fapane maphelong a rona mona. We are going through dintho tse ngata tse fapakaneng tseo bonang Morena Modimo tseo re dumelang hore e ne e ka Morena Modimo ho hang le taba ya hore ditau ke ya tamele le pela le mena fela la ditau e ne sa tlameha e be e etsahetse. Kore the fact ya hore ke se ke ya tametse ebile ke nna ena ke kena le meneng, it means he has failed me. Hore e be sebopi ke sena se besitswe ebile ke se bile ke tlangwe ke nna ena jwale ke ya ke shebile ho akgala seboping, it means God has failed me. Taba ya hore Lazarus ke ena o qetelletse a fela a shwele ebile a patuwe 4 days a bile a nkga, it means God has failed him. Ke taba eo re tlamehang hore re e tlose dikelellong tsa rona. Re hlokomela hore le ha ho ntse ho le jwalo, Jesu e ntse e le Morena Modimo e ntse e le yena ka ho sa feleng. Tsela eo a tlo etsa dintho ka yona ha re e utlwisise, ha re e bone. Motho e mong o ne a ngola mme mo ya bitswang mme Ellen White, o ne a ngola bukeng e bitswang ba patriarch le ba profeta, patriarchs and prophets. A hlalosa ka tsela e why was sin permitted. Hona le kgaolo mo le bitswang why was sin permitted. Hore na Modimo ha e le Modimo ya matla ohle, ya kgonang ho thiba dintho tsohle, ya nang le matla ebile a nang le matla ya hore a ka ba ile a thiba le hore a bope Satane ka boyena, kapo a thiba hore Satane a fetohe ho tloha lenyelong le lokileng a fetohe Satane, kapo Modimo o na bile a na le matla ya hore nako eo jwale Satane le manyelong ya hae ba etsang rebel, ba tla ba lwantsha a hae, a ka ba mmetsitse ka mollo kaofela ba qeteha ho hang sebe se qetile ka nako. Hangata re dula re lla re but Morena Modimo hobaneng a tlohetse hore ya ba sebe ntse se tswela pele se kekela ho fihlela hona jwale. Nna ho ya ka nna, ho ya ka wena, ho ya ka rona ba bangata, mohi e motle ha o sheba hona sebe se create-ile havoc, se jele bana ba batho jwang, se utlwisise bana ba batho jwang, lefatshe le jwang hona jwale tjena ka baka la sebe, bohloko le dillo le dikgapha. Ebile le yena Morena Modimo o qetelletse a hlokile hore a fane ka mora wa hae ya tsotseng a inotse, Jesu Kreste, hore ka mokgwa o sebe se keketseng se entseng havoc ka teng ho song ho le bobe ka teng. Kore sheba ke na le metswalle ya ka e dulang mane le bana hona jwale tjena, ao ke mehaufela ba hloka ho baleya, ne re tlameha ho ba le meeting le bona ka tsatsi le itseng, ba tlameha ho sheba dintho tse ding tse ke ba fileng tsona, re qeteana re buisana. Hona jwale it's havoc, ba matha Iseraele boma mona e boma mane ka hara Beirut. Metswalle ya ka banna ke ba ngolletse, ke bile ke dula ntse ke ba ngolla, ke ba bolella hore ke ntse ke rapela le bona, ba mpolella ba he ho hobe, ke hore e mong ke ne ke bua le yena re ke baleile nna bonyane, ke baletse to the north of the country, fela mme wa ka le ntate wa ka ke ba sile Beirut, ne ke sena monyetla, ke sena nako, ke dula ke tshuile tsatsi le tjhabang le dikelang hona batswadi ba ka ho tlo etsahalang ka bona. Ha o sheba the havoc there, sheba Gaza, sheba everywhere, o ka nna sheba le Ukraine, everywhere, hore na sebe se fihletse moo se utlwisang bana ba motho, bana ba batho bohloko jwang. Jwale ke kgutlele tabeng ke re, ha o le motho o ka re ha Modimo a ne a na le matla, a bile a tseba dintho tsena di tlo etsa, a na le matla a makana, why did God allow dintho tsena di etsahale? Because ho ya ka rona, this is very late. If he says I'm still going to deal with it, Jesus will come and then there will be no more sin, no death, and neither sorrow, for the former things have passed away. It's rather late. If you ask us, it's a rather late. Ka bo so shwele ditjhabahadi tsa batho mora hao Jesu Kriste le rasho, it's a rather late. Haholo hobane you could have done it ka nako. Empa ha o bala buka eno e reng ya ba patriarch le ba profeta,
kgaolo eno e bitswang why was sin permitted, o tla hlokomela hore tsela eo Morena Modimo a etsang taba ena ya sebe ka teng, a e addressang, a sebetsanang le yona, le nako eo a sebetsanang ka yona. Ha re di utlwisise fela, ha hona nako le tsela tse neng di ka sebetsa ka botlalo ho tlosa sebe ho feta ka tsela eo Modimo a sebetsang sebe ka teng. Ho thwe tsela eo Modimo a sebetsang sebe ka yona o etsa hore sebe ho se kekebe hwa ba le mohla se tla tsosa hlooho hohang. Hobane ha o ka sheba ditaba tse mohlomong rona re leng batho ne re ka di etsa ka teng hore no, I would have killed those people, then the devil immediately ha e ne ba a qala dintho tsena ha ne ke le motho. Fela e se re ruta hore ha o bala bukeng o jwetsa hore e ne tla ba jwale rona re le batho re rapela Modimo, re tshaba ho hlahisa maikutlo a rona le haeba re sa dumellane taba tsa Modimo ka tshabo ya hore Modimo o tla re bolaya. Ke ne re tla re he, le ha batho ba ne ba etsa sebe ba batla ho tsamaya le diabolosi, batho ba ne ba tla he se ka etsa jwalo, Modimo o tla o bolaya. Ha o etsa jwalo o tla hlaha kotsi. Don't do that. God is still watching, o tla o bolaya. Mme re ne re tla kgumamela Modimo, re sebeletse Modimo with fear ya hore otherwise re tla shwa. Why? Tsela eo Morena Modimo a sebetsang taba ena ya sebe, o e sebetsa so that everyone realizes by themselves, a bone history ya lefatshe, a bone hore sebe ke ntho e mpe, e seng hore Modimo o re sebe ke ntho e mpe, o re re ske ra o etsa hore rona re le batho e tle re ka tsatsi le enono re tle re ho Morena Modimo, had we listen to you. Re iponetse ka mahlo a rona ka nako e nngwe Morena Modimo wa di tlohella dintho tsena di etsahala maphelong a rona, o fumane ntho fela ho etsahala ntho e nngwe e makatsanang fela, molekane wa hao kapa moratuwa wa hao a se a entse dintho tse ding fela tseo sa di boneng hantle, ngwana hao a se a entse dintho tse ding fela tse sa tsube sekolo, a sa tsuba dithethefatsi, Modimo a sa mo thibi, motho ena o tsuba di-drugs matekwane, ho neng o mo jwetsa athe Modimo o emetse hore yena motho ena a tsubang di-drugs yena a tla iponele bobe ba di-drugs tse, yena e seng ngata re ke tlohelletse dithethefatsi hobane ntate wa ka, hobane mme wa ka a tle a ga mme wa ka le ntate wa ka ba ne ba tiile ha ba re dithethefatsi di tla o kudisa, ba ne ba tiile ha ba re ho etsa tjena ho etsa tjena. Monna wa ka kapa mosadi wa ka o ne a tiile ha re ha nka sebedisa tjhelete tjena ho tlo etsahala tjena. Modimo a e tlohele e etsahale, jwale wena o tlo so o etsa ka maiphihlelo. Ho thwe ke tsela eo Morena Modimo a tsebetsanang le sebe ka teng, hore se sekebe sa phahamisa hlooho hohang. Ke ho bontsha hore timing ya hae ya ho sebetsana le sebe e ntse e le on, hore o ntsa le nakong hantle, le ha rona re bona hore it's rather late. Tsela ya Modimo ha se tsela ya hao moo, nako ya Morena Modimo ha se tsela ya ka le wena. Ha re di utlwisise ka dinako tsohle, most of the time we hardly understand. Empa Jesu ha tla, when he comes through, ha nako ya hae butswa le mokgwa wa hae butswa hantle di hlahella, o tla bona hore hele athe nako e kaofela Morena Modimo o ntsa lokisa such a fantastic plan for my life. Nna ke re ka ba o ntahlile athe jwale ko kgona ntho tsa ka ntse di hoba ntse di bela hantle, nna ke bona ha ntahlile. Re tlameha re tshepe nako ya Modimo, re tshepe tsela ya Modimo. Re ke kwale ka pale ke ena eo ke tla e summarize haholo yona hobane e teletsana fela. Ke utlwile maoba mona mme mong platformong e nngwe ya Zoom ya thapelo mona a fana ka maiphihlelo a hae, testimony ya hae a bontsha hore o sokotse dilemo tse kae a na le bothata le motho e leng boss ya hae, monga hae o gona sebetsa tabeng ya dikontraka tsa hae. O ne a fuwa dikontraka tsa 3 years. O thwe this last 3 years ya ba ho hang mena monga hae ho hantle, ba hla ba qabana a ba mo etsa wa o fella mosebetsi ona wa o fella, mme le ho mo treata ba mo treata ka tsebeng a rapela siena rapela. Ya ba ntho ena ha e fetohe, ha e fetohe, ya ba ho sala dikgwedi tse 6
pele mosebetsi o fela yaba ho hang ha e fetohe sala tse tharo tse pedi ho fihlela ha o so setse kgwedi le nngwe yaba ho re ke hona moo yaba yenwa eo e leng monga hae jwale o qetella a lahlehetswe ke mosebetsi a tebetswe ho thwe yaba yena Morena Modimo wa mo nka o mo beha boemong ba hore a acte positioning eno e seng ho thwe nakonyana yona eno fela eo Morena Modimo a mo file hore a acte batho bana ba kgahla ke mosebetsi wa hae ha bohloko fela kontraka ya hae ya nna tsamaya ba ya fela ya re ha nahana hore kontraka ha e fedile jwale taba tsena di hlotswe o dutse hae o re a ba fumana phone call e reng ausi o mosebetsing moratuwa wa kgutlela positioning ya hao eo no ntso le ho yona jwale ebile nthwena o re bentse ho fa kontraka tsa di 3 years e hlile e ha e o sebeletse ha e lo kgetlo lena go hlaba ka di 5 year contract ebile le motho ya neng a utlwisa bohloko a etsa bophelo ba hao ebe bothata le yena ha a sa leyo tsela eo Morena Modimo a sebetsang ditaba nako ya Morena Modimo eo a etsang dintho ka teng hoba ha o le motho ha o le mmena o no lebeletse hore Modimo o solvile nthwena kgale kwana 6 months ha o ntso o batla ebile ka nako eno o ne o batla hore Modimo a o dumelle o no kgutlele di 3 year contracting tsa hao tse o sebeletsang tse o di ratang tse ntseng di le teng jwale ke tsena di a fela athe Morena Modimo o tshwaretse 5 years e seng 3 years wena o no batla di 3 years Modimo o sa o tshwaretse 5 years fela ho bona Modimo e ka taba tsa hae di lobokane ha o bone na o sebeletsa hela ntho Morena Modimo a o tshwaretseng yona mohiye motle nako eo o bonang jwale e ka taba tsa hao tsa bophelo ba hao jwale di hlemphagane fela di ferekane fela Morena Modimo o tsebe jwale o tshwaretse e kgolo ho feta le nna nka paka bophelong ba ka hore ka nako nngwe ke e bone ditaba di hlemphagane ha bohloko bophelong ba ka ha bohloko di le mapembe banna e re Modimo ha o phama mona o phamisa o nyolla Jehova wa makgotla o fumana hore ntho ana o tshwaretse yona e feta ena eo no wena o e llela o e batla ke bua ka Jehova wa makgotla Jehova wa Israele Modimo wa Abraham Isaka le Jacob tsatsing lena ke o bolella e be Modimo wa hao Thapelo e be Modimo wa hao Seiso Modimo wa hao Kwantlane Modimo wa hao Mamojela hobane bothateng bo nang le bona ke bua le wena Fred Putheo speaker ke re le wena bothateng bo nang le bona Modimo ntshwantsa o phela yona ka mana ha e sutsa mono o tla bona hore hai Modimo wa Israele o tshabeile mme o tla o lokisetsa yona ka nako e nepahetseng le ka tsela e nepahetseng do not despair e se ka ena e ka ba se o kgothatsa sena se ka ba se ka kgothatsang mohiye motle hore ho bonahala e ka hona jwale tjena taba tsa hao di a hana ho loka ha o be le ngwana e ne e sa le mo batla le mosebetsi ona e ka re wa kekela o ya ka lekeke wa fela hela le ngwana hao ke ena o bonahala jwale di-drugs tsena di mo kene ka hakana lenyalo lona a thiki maranta fela mohiye motle ntho Modimo a ntseng a e pheha ka morao ka moo a o phela yona ka ha o e sheba mona le wena o tla tjho tla bo tjhore Morena Modimo ka re ka ba o lahlile a thiba le ke hona mohla o nang le nna Jehova wa makgotla nako ya hae ha se nako ya hao moo tsela ya hae ha se tsela ya hao moo in fact tsela ya hae is much better than yours nako ya hae is much better than yours motshepe o dule o tile tumelong o tla bona mehlolo ya tla etsetsa e se ka Morena Modimo a ka o hlonolofatsa mohiye motle a ka dula o tiisitse tumelong o be o hlokomele hore mona mo teng is only temporary the morning shall come joy shall come in the morning bosiu ha ona bosiu bo sa feleng
tsatsi ya le tšhaba mono ke thabo fela Mohi e motle. E se ka tsela Mohi di ka o tiisa tumelong, di ka o thabisa le pelong ya hao jwalo ka ha o bona hore nna ke tletse ditlatse le thabo tjena. Ke hobane Jehova o teng bophelong ba ka, o iponahaditse bophelong ba ka. Ha re entse tjena Mohi e motle, re fihlile pheletsong le qetellong ya thuto ya rona ya letsatsi lena. Ha o na le dipotso jwalo ka ha re boletse, kapa ha o na le dikopo tsa thapelo, tswela pele hore o di ngole leqepheng leo leng ho lona, kapo platform eo leng ho yona ya YouTube kapa ya Facebook. Re tla di bona boleleng ba beke e tlang, ho fihlela bona Modimo a re dumella re tlo teana hape bekeng e tlang, le seka Morena Modimo a ka dula a ntse a ena le wena. E re ka nako ena Mohi e motle, ke hopole ho leboha ena Jehova wa rona. Ke tla mo leboha hape le hona jwale ka thapelo ha re kwala fela, re mo lebohe ntate ya mahodimo ya ntseng a re fa monyetla wa re be mmoho le wena, a sebetse ka tsela ene ntse re sebetsa ka yona. Ke lebohe le ba ntseng ba sebetsa le nna, o bone kgaitsedi ya ka mono o na santse a di soka a di kopanya mono, a introduce hoseng hona kgaitsedi ya Bakwena ena Mmamojela wa Selebala. Ra o leboha kgaitsedi ya rona, o tshwere ka thata kgaitsedi ya rona, re a o leboha ka mono. O tshwana le banna bana ba heso bana ba tlokwa bana ba ntseng ba eme ka mora ka mona, ke ntate Seiso Moholiti le ntate Mohibelo Thapo. Le tshwere ka thata baholo ba ka, Morena Modimo a tswele pele ho hlonolofatsa maphelong a lona le malapeng a lona le tshebetsong ya lona ena ya bodumedi ya ho hasa evangeli. Mme Mohi ha sa le mona, e re ke tle ke inamise dihlooho thapelong le wena, re kwale ka thapelo. Ntate halela ntate lehodimo, ntate Morena le Mohipo wa Jesu Kriste. Re a leboha hle ntate ka dithuto tsena tseo di la ho fa tsona, mehlala e meraro ena kapa e meng ene ho bontshitseng yona tsatsing lena, hore nako ya hao e nepahetse ka ho fetisisa ho feta nako efe kapa efe eo rona re neng re le batho re ne re ka nahana ka yona. Le tsela eo o etsang dintho ka yona ke tsela eo e re makatsang fela, hobane it is much better than tsela eo rona re etsang dintho kapo eo re neng re bile re nahana ho tla etsa dintho ka yona, ebile re kopa ho etse dintho ka yona. Athe wena o tshwaretse ho betere. E se ka hona ka ba se tla matlafatsa Mohi enwa ya mametseng mona, le Mohi ena a shebelletseng mona, hore a tiye tumelong mme ba tsebe hore kore fela ha tshwarelle hona tumelong mono, hobane ntho ntso mo lokisetsa yona is much greater than seo yena a neng a se batla. Re kopa ho tswela pele ntate hore o re boloke, o re tiise tumelong le bana ba hao, dintho tsohle tseo re ithutang tsona letsatsi le letsatsi, beke le beke, ha hona le hona mona e se ka di ka tsamaisa maphelong a rona. Ka Jesu Kriste Morena le Moloko wa rona ra rapela, amen. Mohi e motle, ka nnete ke nahana re batla re otlile, ke tla nne ke o hlwela hape sabata se seng. Nna ke wa hawa ka mehla, ke thapelo a letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa bete, ke bete wa monaheng ya reng ho wena. E tshong kgotso ho fihlela re teana nako